Video kali ini saya akan mengecek glodok apakah sudah ada anakan yang bisa dipanen atau kita ambil. Kita cek glodoknya. Ada 3 anakan, masih kecil-kecil tapi ini bisa kita lihat anakannya bongsor. Ada 3 lagi, udah lumayan gede-gede, bisa kita ambil. Taruh sini. Susah juga ngambilnya, kakinya nyekemnya kuat. Ini yang terakhir masih udah habis. Tutup lagi nanti untuk dibersihkan. Ini indukannya. Sekarang kita ambil anakannya yang satunya. Ini anakannya. Ada 3, satunya paling kecil. Nggak kelihatan karena ketindian yang gede-gede.
Kasihan yang kecilnya keinjak-injak, kita ambil aja. Ini sisa telur satu yang nggak netas, kemarin bertelur 4. Ini masih kecil banget. Biarin, enggak saya ambil, semoga aja masih hidup. Satu minggu lagi saya akan mengambilnya dan biarin biar diloloh hidupannya. Saya tutup lagi. Semoga indukannya masih mau meloloi anakannya. Nah, saya ambil satu. Kita cek yang ini. Ternyata masih bertelur. Ada 1, 2, ada 3 telur. Ini dari 2 indukan, ada 1, 2, 3, 4, 5.